Moien, Merci, datt der mam Astrid a Jérôme Lulling Lëtzebuergesch léiert. Haut maache mer eng Quizshow. Astrid, bass de prett? Kee Problem, fuer duer! Hei meng éischt 10 Froen. Wann s de d'Froen all richteg beäntwerts, da gewënns de 1.000 Euro. Fro Nummer eent. Wéi heescht d'Haaptstad vun Italien? Roum, do war ech schonn dacks, do ass et immens schéin. Wéi heescht ee vun dem Fausti senge Lidder? Zwou Bulle Mokka, zwou Bulle Schokola oder zwou Bulle Kacka? Zwou Bulle Mokka, hoffen ech wéinegstens fir hien. Drëtt Fro, Wéi heescht déi éischt Buergermeeschtesch vu Schëffleng? Dat weess ech, well dat war ech selwer. Ah sou, war dat dann net d'Lydie Schmit? Lo geheis de alles duercherneen. D'Lydie war ni Buergemeeschtesch vu Schëffleng. An d'Madame Stein? Déi koum eréischt méi spéit, an den nonzeger Joren, un den Tour. Véiert Fro, Wat ass méi schwéier, e Kilo Gold Oder e Kilo Toilettepabeier. Déi zwee sinn d'selwecht schwéier. Fënneft Fro, Wéi vill Deputéierte sëtzen an der Chamber? Dat weess ech, et sinn der exakt 60. Sechst Fro, Aus wéi vill Minutte besteet eng Stonn? Aus 60 Minutten, dat weess awer elo jidder Kand. Siwent Fro, Wéini feiert Lëtzebuerg säin Nationalfeierdag? Dat ass den 23. Juni. Aacht Fro, Aus wéi vill Distrikter a Kantoner besteet Lëtzebuerg? Lëtzebuerg ass an 3 Distrikter agedeelt, Dikrech, Grevenmacher a Lëtzebuerg, an an 12 Kantonen. Soll ech der se opzielen? Dat ass net gefrot, mee wann s de se weess, dat géing mech nawell och interesséieren. Da pass elo mol op, da gi mer vun ënnen no uewen, Esch-Uelzecht, Capellen, Lëtzebuerg, Miersch, Réiden, Dikrech, Wolz, Klierf, Veianen, an da gi mer erëm erof, Iechternach, Gréiwemaacher a Réimech. Wow, du weess vill méi wéi ech. Gesäis de mol. Néngt Fro, Wou wunne méi Mënschen? An der Europäescher Unioun oder an der USA? Also an der Europäescher Unioun wunne méi Leit wéi an den USA. Zéngt Fro, déi lescht Fro, Wann s de déi richteg beäntwers, da gewënns de, wéi gesot, 1.000 Euro. Also streng dech un! Wéini ass den amerikanesche President Ronald Reagan gestuerwen? Dat weess ech net genee. Et ass zwar nach net esou laang hier, war et entweder 2004 oder 2005, ech tippen emol op 2005. Ass 2005 deng lescht Äntwert? Dat ass schwéier, ech weess et jo net genee. Mee du méchs mech elo ganz duerchernee. Allez, ech bleiwe bei 2005. Oh, wéi schued! Ëm ee Joer verpasst, den Här Reggen ass 2004 gestuerwen. Pech. Knapp dernief ass och dernieft. Wee weess, vläit gewënns de déi 1.000 Euro jo eng aner Kéier. Au revoir, merci datt der mam Astrid a Jérôme Lulling Lëtzebuergesch geléiert hutt. Bis déi nächste Kéier.